Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam, Bula, ketahuilah olehmu bahwasanya tiap-tiap, tiap-tiap tu, Bula, umum, artinya siapa haja. Ketahuilah olehmu bahwasanya tiap-tiap orang menjalani lorong keselamatan yang menuju kepada Allah, jar sidin. Sekira kita handak salamat dunia akhirat menuju kepada Allah, dikatakan juga orang nang salik, orang nang menuntut ilmu. Jadi orang nang nuntut ilmu ini termasuk orang beruntung. Nya ada kalau manusia jaku kaina haja nuntut ilmu lagi anum, mun sudah tuha hanyar pina bahimat, ujar kita. Nya kadang-kadang bisa kada kawa. Kadang-kadang bisa kada kawa amun kahandak kita lah, bilanya sudah handak maninggal kina, la ilaha illallah, langsung, Bula, maninggal ngitu masuk surga. Bujur kada salah ada. Itu daripada hadis Nabi, bila urang sempat mengucap la ilaha illallah akhir hayatnya meninggal, itu ngapa surga ditempatakan. Majipin urang umpamanya penyambahyang kada, pamuasa kada, penuntut ilmu kada, punya wangal pang. Cumanya sempat mengucap ngitu surga jua, Bula, cuma singgahnya tadi itu ada jaminan haja. Ada jaminan surga. Masalah dusa, inya ngitu di situ batimbang pulang. Bilanya ada dusa, ya disiksa. Sudah disiksa, tuntung siksaannya, ya masuk surga. Ya seperti kaya kita ini nah, Bula, urang Islam ini nah. Baiman, percaya lawan Allah ngitu ada, Islam pulang, Bula. Bukannya insya Allah kena masuk surga haja. Cuma ya tadi bisa singgah ke dalam neraka dulu. Bila sudah tuntung siksaannya, ya nang jurang disebut masuk surga berataan. Ketahuilah olehmu bahwasanya tiap-tiap orang menjalani lorong keselamatan yang menuju kepada Allah, dikatakan juga orang salik, ya orang nuntut ilmu. Tak boleh tidak baginya hendaklah dia menghimpunkan daripada tiga perkara. Jadi orang nang, Bula, nang handak menuju kepada Allah nang sabujurnya dihimpunakan nang tiga perkara, jangan sampai cidra. Ipin cidra ngapa? Arti cidra itu jangan sampai tertinggal. Umpamanya nang apa nang tiga, Bu? Tauhid dilajarakan, fikih dilajarakan, lawan tasawuf. Nya makanya awal-awal agama Rasulullah, Bula, melajari kepada umat ngitu ngapa? Tauhid dulu, mengasakan Allah, percaya dulu, Bula. Amun sudah percaya, lalu beribadah tu nyaman, menyambah ai lagi. Amun badulu manyambah, ya nang kadang ragu-ragu bila kada betauhid. Awaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama tu mengenal Allah. Bila pian mengenal Allah, agamanya tu termasuk lurus ngarannya, Bu. Arti mengenal Allah ngapa? Kada kawa lawan mata kepala, lawan ngapa? Kada kawa lawan mata hati dengan keyakinan. Melihat langit, oh, Allah menciptakan, nah, itu kenal ngarannya, Bu. Melihat bumi, uma bagusnya Allah menciptakan bumi, hamparannya luas, nyaman urang bejajak gasan beribadah, jadi ibadah ngitu. Tapi bila kita kada percaya, nang jurang kufur, kada percaya dengan ciptaan-ciptaan Allah. Hendaklah dihimpunkan daripada yang tiga perkara tersebut, jangan sampai cidra. Arti cidra itu jangan sampai nang sabuting itu jangan takaluar. Tiga itu harus seimbang. Salah satunya hendaklah seimbang, seperti dikatakan para ulama tasawuf, hakikatun dengan tidak tiada syariat itu batal. Hakikat aja, Bu. Ipin nang menciptakan langit, Allah, bumi Allah, nang menciptakan semuanya manusia ni Allah. Cuma urangnya kada bersyariat, kada sembahyang, batal jua. Tahu hakikatnya aja, cuma sembahyang kada. Itu bula gugurnya takabatal. Kenapa batal? Aturannya kaduanya. Kerjakan perintah Allah, hakikatnya lalu kita ingat Allah nang memperbuatnya, itu nang pas. Handaklah seimbang seperti kata ulama tasawuf, hakikatun dengan tidak ada syariat itu batal jar sidin. Hakikat dengan tidak bersyariat, kada mau sembahyang, hakikat itu sama kaya batal. Syariat pulang dengan tidak hakikat itu kosong, tak ada isinya. Maksudnya bula sembahyang haja, cuma kada tahu nang memperbuat siapa, nang menyuruh siapa, kada tahu. Itu sama kaya kosong, tak ada isinya. Nya isinya yang penting bula, kenapa isi pian anu tiwadak haja nah bula bila bakulayakan, pian handak mamakan haja pina kulir. Nah, kenapa isinya kada pina-pina kada tapi bagus? Tapi mun isinya pina bagus, walaupun bula kadang-kadang tiwadaknya itu pina buruk, cuma isinya bagus, kulitnya aja kada papa. Han, artinya cakanya kawa seimbang pang. Kulitnya bagus, isinya bagus. Cuma bila urang bakulayakan, nah ngitu ngapa? Haraganya kada tapi larang. Urang asa, aku aja kada handak makan nang pina bakulayakan tu banyak dabu sudah. Nah, sama bibinian nintu jua bula bila pina bakulayakan harganya murah. Tapi bila pian dikerudungi, dirapi, lalu urang handak mambuka. Nah, tu dicuntuhakan, Bu. Tapi amunnya pian tutupi, handak dibuka urang. Tapi mun sudah tabuka tadahulu, lalu urang dulak sudah melihat. Nah, ngitu contohnya bula. Syariat dengan tidak hakikat itu kosong, tak ada isinya, kada baisi. Makanya kalau kita mengata la ilaha illallah, ingat hati, Bu, ngini perbuatan Allah, atawa tiada Tuhan selain Allah, atawa tiada ada memperbuat melainkan ngini perbuatan Allah, ngitu hati. Tapi jika kita bejikir wara pang kada kosong, kada papa aja bula, cuma pahalanya takurang daripada nang baisi. Kurang. Kurang daripada kaya nang baisi. Makanya di situ mun kawa diisinyi, diisii. Aku beramal semata-mata karena Allah, kuasa aku beramal dengan rahmatnya, ikhlas hatiku menyerahkan diri kepadanya Allah, yakin hatiku lawan Allah. Ngitu keyakinan kita. Walaupun bula kada tapi dibabaca, cuma keyakinan haja ingat sudah bahwa ngini binaran Allah menciptakannya. Misal nang pertama, kalau kita berkata kepada seseorang, "Handaklah engkau kerjakan sembahyang." Lalu dia menjawab bula, ujar inya, "Aku tak perlu sembahyang, karena jika aku orang yang beruntung dan sudah ketentuan daripada Tuhan pada ajal, tentu aku akan masuk surga meskipun aku tak sembahyang." Orang ini bula adalah kafir jindik. Syariatnya kadada, hakikat haja. Maukah ya Allah beri kami ilmu, urangnya bepatak dalam kelambu. Kada mau dapat ilmu, ya Allah beri kami rejeki, urangnya guring haja. Syariatnya kadada, nya ngapa? Syariat lawan hakikat ni saimbang, ya Allah beri kami rejeki, urangnya dasar begawi atawa bausaha. Nya kita bula niat-niat haja bula mun kawa saimbang. Arti sambil pian bainak baimat, umpamanya pian lagi dahulu, Bu, bahuma banih. Bila saburungan umpamanya bula lima burungan kah bula umpamanya kulih ya 100 balik umpamanya. Lalu pian beniat tetangah dua, kada papa, ya Allah, nah bila berkat orang pertama-tama Allah Ta'ala, kedua sifat Nabi nang bakakaramat, bila ulun kabul, bila ulun manam, apa, kulihi banih tangah 200 baritnya, ulun handak jarah kanu si anu umpamanya. Nah, ngitu bula bilanya kabul ya digawi. Tapi bila 140 haja, ngitu kada kabul. Digawi boleh, kada digawi kada papa. Amun labihan, berarti ngitu kabul. Sasuaiakan, Bu. Jadi kita doa, Termasuk kita minta lawan Allah tu sesuai. Sama tadi, ya Allah, beri kami ilmu, urangnya guring haja di rumah, yang mendapat ilmu harus tuntut, dilajarakan, dangarakan hukum-hukum Allah. Bila kita tahu lawan hukum Allah, lalu boleh kita nyaman mamakai. Tapi jar pian baik kada tahu ja, ada bedosa, bedosa jua, wajib tahu. Tapi bila pian tahu, lebih besar dosanya daripada nang kada tahu. Cuma kaya apa ja keputusannya, bagus tahu nyaman jangan manggawi. Ada yang ini baik kada tahu ja kada bedosa, bedosa jua, wajib tahu. Amun pian kada tahu kena bedosa. Kenapa? Wajib tiap-tiap orang muslim laki-laki dan perempuan itu menuntut ilmu. Amun pian sudah tuntut, mengerti kah, kada kah, handak guring kah di sini bulah, tetap ibadah itu termasuk kaya ada nang mamadakan 1000 rakaat sembahyang sunat, ada mamadakan 100 rakaat sembahyang sunat, dua pendapat ngitu, Bu. Nah, lalu kita jurusakan itu, mudah-mudahan kita kawa manggawi. Aku tadi, maka berkata seseorang tadi, bulah, hendaklah engkau kerjakan sembahyang. Lalu ia menjawab, aku tak, karena jika aku orang yang beruntung dan sudah ketentuan Tuhan pada ajal, tentu aku kena masuk surga haja. Meskipun aku tak perlu sembahyang. Orang ini seperti ini bulah adalah orang tu kafir zindik, kekal di dalam neraka. Jadi jangan kaya itu kita kata-kata. Ngapa? Jar pian sembahyang tu wajib, puasa wajib, nuntut ilmu wajib. Aku kada kawa manggawi, masih bagus lagi daripada nang kada mangaku tadi. Maka bulah kita bila kada mangaku tadi, ya jadi kuah kafir zindik. Amun pian kada sembahyang cuma mangaku aja wajib ngitu masih baik daripada nang pertama tadi mangaku. Sama kita, Bu, umpamanya orang tu mancuntan mangaku, kurungannya hukumannya takurang daripada kada mangaku, padahal dapat urang jua contohnya di situ. Jadi kita akui, ya Allah, sembahyang tu wajib, puasa wajib, nuntut ilmu wajib. Aku nah kada kawa manggawi, nah, tabagus sedikit daripada kada. Cuma badosa jua. Cuma takurang daripada nang kada mangaku tadi. Nang kada mangaku tadi ya kafir zindik. Kita ni sembahyang kada, amun sudah ditakdirakan ja ka surga, tetap ai ka surga, itu kafir zindik. Walaupun kita beramal aja, tetap ai kena mun janjinya ka neraka, tetap ai ka neraka, itu kafir zindik. Artinya itu jangan dikuya, simpan kepada kita aja, Bu. Aku tak, kalau kita berkata kepada seorang, hendaklah engkau sembahyang, maka ia menjawab, aku tak perlu sembahyang. Jika aku orang yang beruntung dan sudah ketentuan daripada Tuhan pada ajal, aku akan masuk surga meskipun aku tak perlu sembahyang. Orang seperti ini pula adalah kafir zindik, kekal di dalam neraka. Misal nang kedua yaitu orang yang beramal untuk masuk surga, seperti dia berkata, kalau aku tidak beramal, tentu aku tak dapat masuk surga. Ini syariat yang kosong. Jadi lah orang pula, orang nang masuk surga itu bukan amal, bukan ibadah, bukan sembahyang pian, bukan puasa pian, tapi kenapa jadi pian masuk surga? Orang masuk surga itu dengan rahmat. Rahmat Allah. Kenapa, Bu? Umur ampun Allah, rejeki ampun Allah, ilmu ampun Allah, kebaikan ampun Allah. Lalu kita serahakan, ini bilanya pian gara-gara sembahyang ni pang kita masuk surga, gara-gara rajin beramal aja. Amun semata-mata di situ pula, itu ngapa ngarannya syariatnya kosong. Kosong lagi, Bu. Kenapa kosong? Kada tahu dalam isinya. Inilah syariat yang kosong. Kita ulang di sini, Bu. Orang nang kedua misalnya berkata, ujar orang, orang yang beramal untuk masuk surga, seperti dia berkata, kalau aku tidak beramal, tentu aku tak akan dapat masuk surga. Inilah syariat yang kosong di dalam, karena masuk surga itu bukan daripada amal, bukan sembahyang kita, bukan puasa kita, tapi orang masuk surga itu dengan rahmat Allah. Bu, rahmat. Cuma boleh tahu kita dengan rahmat Allah, jangan kada sembahyang, sembahyang jua syariat. Puasa, orang puasa, puasa jua. Orang nuntut ilmu, nuntut ilmu jua. Lalu ngapa? Cuma disarahakan jangan maandalakan lawan amal. Andalakan ini dengan rahmat Allah, kekuasaan Allah. Nah, maksudnya pulang pertolongan Allah, petunjuk daripada Allah tu kada batinggalan. Nah, bila pian batinggal, ya tadi termasuk syariatnya tu kosong, kadada, hampa, kadada, kada. Contohnya kaya ini haja, Bu, bila kita baudu, bila sahajakunya kadada, udunya rusak. Mandi sahajakunya kadada, mandinya rusak. Ada nang bacaan itu lapas haja, nawaitul udu'a fardal lillahi ta'ala, itu sunat. Nang diwajibakan ya sahajakunya waktu mambasuh muka. Mandi dintu jua, Bu ai, nang diwajibakan sahajaku mandi untuk merangkatkan hadas besar fardu karena Allah Ta'ala. Nang wajibnya nang itu. Amun lapasnya itu sunat. Sama kaya usali dintu jua, Bu lah, ada kalo urang nang kada bausali, ada nang bausali. Semuanya itu bujur, Bu. Kenapa kada bausali? Inya usali itu sunat haja, nang penting dalam hatinya sembahyang fardu juhur ampat rakaat tunai karena Allah, ngitu nang iyanya. Amun nang usalinya itu sunah, cuma baiknya digawi jua dapat pahala sunat, dapat daripada pahala sunat. Sama kita kaya sembahyang, Allahu Akbar kabira, ditinggal boleh, dibuat boleh, amun kawa dibuat jua dapat pahala sunat. Aujubillah sunat, Allahu Akbar kabira sunat, bila tatinggal kada papa, dikerjakan dapat pahala. Cuma mun kawa jangan badahara ditinggal, sekira dapat pahala sunat, kecuali mandadak urang handak, urang badadas banar sudah waktunya handak habis. Arti handak habis ngapa, Bu? Imamnya handak membaca ayat, handak tuntung sudah, mun pian membaca Allahu Akbar kabira kalambatan, lalu ngapa? Langsung Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Langsung Bismillah aja langsung. Jadi ujar imam parinya Allahu Akbar, Allahu Akbar aja. Pas gitu. Jadi saya kira jangan terlambat. Amun pian nang waktu lapang, surangan pamanya kada aur ngapa-ngapa, baca aja. Baca aja, Bu lah, Allahu Akbar kabira dibaca, aujubillah dibaca, ayat dibaca. Nah, ayat ngitu terserah pian, amun handak nang paling pendek, iya qul ya. Pijipin ada urang jam ayat ngini nang qul a'udzu birabbin nas, padahal ngitu, Bu lah, adingnya kali lagi. Jadi nang kadua pulang qul a'udzu birabbin nas pulang. Asal jangan tapaling, bunyinya nang makruh tu, Bu lah, tabalik, ading taka kaka. Jadi nang pasnya bila pian tabaca qul a'udzu birabbin nas, kena rakaat nang kadua qul a'udzu birabbin nas pulang. Nah, tapi pian bila membaca pian qul ya, ada bawahnya qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pas kalau lang itu, Bu lah. Tapi bila pian tabaca sudah qul a'udzu birabbin nas, bawahnya adalah ada kalau paksa qul a'udzu birabbin nas pulang. Cuma itu, Bu lah, nang kita anuakan tu sunat, dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan kada berdosa. Aku tak perlu beramal, aku tidak beramal, tentu aku tak dapat masuk surga. Inilah syariat yang kosong di dalam, karena masuk surga ngitu, Bu, adalah dengan rahmat Allah dan kelebihannya Allah, bukan dengan sebab amal. Ha, banyaknya orang nang baamal, Bu lah, taka neraka. Pernah sejarah di zaman Nabi Musa, Bu. Zaman Nabi Musa, Bu lah, ujarnya, "Wahai Nabi Musa, ulun beramal nah 1000 tahun." Nya umurnya lah panjang dulu, Bu, 1000 tahun. Surga nang mana Allah andak kaina? Surga nang mana? Lalu Nabi Musa naik pula ka Gunung Turusina. Ujar Nabi Musa, "Ya Allah, nah hamba ulun betakun, baibadah ja 1000 tahun, kina surga nang mana nang pian andaki?" "Padahakan, wahai Musa," ujarnya, "neraka nang paling bawah." Han, Bu, neraka nang paling bawah. Padahal baamal sudah, cuma maandalakan amal. "Padahakan," ujar Allah, "wahai Musa, inya kina neraka nang paling bawah." Lalu Nabi Musa pula turun, mamadahakan ai, "Ikam sudah kupadahakan lawan Allah, ujar Allah Ta'ala, ikam neraka nang paling bawah." Samalaman, Bu, kada taguringan mata, mamikirakan, aku nang baamal 1000 tahun haja masuk neraka, apalagi nang daripada lebih dari 1000. Cuma kaganangan inya, Bu lah, oh, berarti jarnya aku ni sombong. "Wahai Nabi Musa, padahakan pulang lawan Allah, aku rida haja Allah masukkan ke dalam neraka, cuma aku minta ganalakan awakku, sakira Sakira naraka tu awakku nang menutup, nang lainnya kada usah, aku aja nang bebuat. Han, bu, pulang bepaling pulang. Naik pulang Nabi Musa ka Gunung Tursina, bu. Ujar Nabi Musa, "Ya Allah, inya aja rida aja ketentuan pian masuk neraka. Cumanya minta awaknya diganalakan." Gasan ngapa, ujar Allah? Sakira naraka tu inya nang manukupinya, nang lainnya kada usah bebuat. Padahakan, ujar Allah pulang, wahai Nabi Musa, inya surga nang paling tinggi berkat rida dengan ketentuanku. Han, itu dibulikakan pulang, bu. Bebulik betubat ngarannya ngitu, aku ujinya berarti aku ni sombong. Ya Allah, aku minta ampun, aku rida haja ketentuan pian, cuma mun kawa ulun ganalakan awak, sekira naraka ulun haja bebuatnya, nang lainnya kada usah. Lalu ngapa kembalinya kepada kita, bu? Bila kita sudah maandalakan amal, bebulik, jangan lagi, "Ya Allah, amal ni ampun sampian, ilmu ampun sampian, ngini caka jangan pian manulungi, kada kawa jua kami baibadah, ya Allah, ampuniakan. Bila ada salah kami ibadah kami, ampuniakan. Bila nang semuanya, bila salah tu perbuatan kami, bila nang bagus tu adalah perbuatan daripada sampian." Nah, itu nang pas, bu lah, artinya tauhidnya. Di situ kaya ngitu, bu. Lalu bila kaya ngitu, termasuk ngarannya, bu lah, manyadari. Bila kita sombong, baubah. Nya urang nang sombong ni, bu lah, kebanyakannya ampat macam. Urang kaya, nah, urang alim, bu lah, urang bungas, lawan ngapa lagi sebuting, bu, urang baik suara. Itu nang kebanyakannya sombong. Urang kaya, pangarasa ampun inya, nang kaya ngitu sombong. Itu termasuk dosa jua, bu. Alim, parasa paalimnya banyak ilmu, iya jua. Urang bungas, bu lah, iya sombong. Ha, dikit urang marawa pina bakuling. Ha, umpamanya. Jadi jar nang saikung nang tuha, wah, anu, caka kita, aku, kita saruanan kah umpat, aku kada kawa manyamat ai, kada kawa saruan. Kanapa, jar sidin? Pian anu, kucur banyak banar, anu, awak, apa, kucur anu, bawa sidin manginang. Kena aja takana bajuku, bajuku larang. Han, nang tuha kada dibuat. Padahal kada mungkin, ya, cucu contohnya haja, bu. Lawan pulang, bu lah, suara, itu kada kawa jua. Kam haja ja, bang, bagus suara. Kam haja ja mangaji bagus. Bila kita marasa asa banaran kita, ngitu nang babahaya. Ngitu termasuk sombong, bukan dapat pahala, bu. Bahkan ngitu dijadiakan Allah jadi dusa. Dusa ngitu, bu lah. Siapa haja urangnya, bu, laki-laki, perempuan, urang alim, pejabat, siapa haja. Bila sombong, mengakui ampun kita semuanya, gugurnya taka dusa besar. Siapa? Seperti kaya iblis. Disuruh sujud lawan Nabi Adamnya kada mau. Ujarnya, "Ya Allah, aku sujud lawan Nabi Adam. Adam ngitu tadahulu ulun," niran jua, bu lah. Iblis ni panasihat para malaikat. Adam hanyar haja. Ujar Allah, "Wahai iblis, Adam ngitu, kam bukan menghormati Adam, tapi menghormati aku nang manyuruh." Artinya kaya itu, bu lah, siapa nang manyuruhnya? Allah. Bukan Adamnya, mun Adamnya taka bawah daripada iblis, tadahulu iblis, bu, lahir. Cuma iya tadi lantaran sumbungnya kada mau. Sama kaya kita ngini, bu lah, rejeki jangan pandang sedikit banyaknya, kita pandang siapa nang mambarinya. Bila kita mamandang Allah nang mambarinya, lalu timbul syukur, kena akan ditambahiakan. Tapi bila kita mamandang manusia nang mambarinya, bila sedikit lalu pina bamamai. Pandang hati, ngini barian daripada Allah, timbul syukur. Munnya pian bagawi ngapa, kabula kulihi sedikit, syukur ai, mungkin kena akan datang kalau pina babanyak daripada ngini. Banyaknya tadi. Nya cuma, bu lah, kebanyakannya kita ni keturunan, kebanyakannya. Bila datu nini pian urang kaya, kena ada tu jadi, ngapa, cucu-cucunya, buyutnya nang jadi kaya. Bila datu ni kebanyakannya ulah ada pejabat-pejabat, kena ada tu anak cucunya nang jadi pejabat jua. Itu kebanyakan tu tuturannya turun tu. Bila datu kita dahulu, bu, ada urang alim, kena ada tu anak cucunya nang jadi urang alim jua. Alim itu, bu lah, bukan pambacaan aja, tahu dihukum alim ngarannya, bukan pambacaan ngitu, menyampaiakan aja bagus aja jua, cuma urang alim mengetahui hukum-hukum Allah, itu ngarannya disebut alim, bu lah, artinya alim ngitu, bu, mengetahui hukum-hukum daripada Allah. Kita kembali pulang. Jadi kita jangan sombong. Ilmu ampun Allah, harta ampun Allah, mulai tadi kebungasan ampun Allah, baik suara ngitu pun Allah nang maandakinya. Lalu bila Allah maandaki itu ada tanggung jawabnya. Harta kubari kamana manggunaakan, ilmu kubari kamana manggunaakan. Nah, mula suara yang bagus kubari kamana manggunakan, apakah digunakan untuk benyanyi atau digunakan untuk membaca Quran. Kabungasan itu jua bula, apakah handak sombong, apakah mensyukuri pemberian daripada Allah. Semuanya ngitu kena ada tanggung jawabnya di hadapan Allah. Makanya bula kita di dunia ini bila kita bagus, baibadah kaya urang, nuntut ilmu, berarti ngitu ngapa? Mensyukuri pambarian Allah. Mata dilihatakan untuk membaca Quran, talinga didangarakan untuk pambacaan nang bagus-bagus, kaki bajalan untuk kabaikan, perut mamakan nang halal, nang bagus-bagus, sekira jadi ubat kepada kita. Nya ada jua urang kadang-kadang pula bilanya jua tamakan nang kada halal ja, kada tapi pandapatan. Cuma kabanyakannya bula ngitu kada kawa maamalakan ilmu. Banyaknya urang nang bula anak nang maling-maling, anaknya jadi tuan guru, bisa jua kada pasti. Cuma kabanyakannya maamalakan agama kada kawa bila dusa batambah banyak. Nah, dusa kita ni bula seperti kaca. Bila pian istighfar, sapu saban hari, lalu ngapa kaca tu bersih. Sama kaya kita ni, bila kita beristighfar, lalu hati menjadi lapang. Aku ja nyaman ai kaina baibadah bila sudah tuha. Han, ada jua urang kaya itu bula kata-katanya. Anum lagi ja lambat jua mati. Padahal urang mati tu kada bagaduh anum tuhanya. Urang meninggal tu lantaran umurnya sudah habis. Nah, kada pasti bula kalau kita bersuara kaya itu ngarannya sama kaya sombong, marasa panjang umur. Padahal umur tadi sudah Allah manantuakan. Artinya kadang-kadang ada yang panjang, ada yang pendek. Cuma kebanyakannya bula umat Rasulullah ni pendek-pendek, jarang lebih daripada 80, jarang. Cuma ada aja lagi, cuma jarang. Kebanyakannya bila, makanya banyak bula kalau Nabi umur 63 aja. Khadijah 65, kita umpamanya 70, berarti untung sudah melebihi daripada Nabi. Urang bahari tu Nabi sudah, apalagi kita nih, untung sudah bula, artinya bagus. Makanya di situ ngapa, Bu? Bila ada mama-mama kita beumur sampai 100, itu bula dipelihara, itu bagus banar. Artinya di situ ada doa Nabi. Sampai magin sini bula umur atau 70, 80, 90, 100, semuanya paibadah pulang pian dijagai. Ngitu kelebihannya banyak. Berkahnya banyak, urang panjang umur, banyak baibadah. Nah, ngitu nang mahayakan kepada, kadang-kadang bula kita katulahan. Dinapang ja mama ngini, napang, Bu, napang ja mama ngini bula kadang-kadang kamih sabarang kamihnya. Nya kebanyakannya bula bila urang paibadah kada mau, jarang malali. Nang kebanyakannya urang paibadah ini jarang malali, kebanyakannya bula langsung meninggal, cepat meninggalnya, kada sampai lawas. Ada urang nang kada paibadah ya malali. Sawat bapairan dulu bula kamih sabarang kamihnya. Hira, siapa bahira ini, siapa bakamih ini, Mak? Kada tahu aku siapa kaya tu, soalnya saurang kada merasa. Bahira siapa ngini, Mak? Kada tahu aku jua siapa kaya tu, padahal saurang kada merasa. Disebut ngarannya malali, dicabut daripada nikmat tadi, Bu. Itu aja urang tuha tu bula mata kena kurup sudah. Jalan tapara taundur bula. Bahanu tapara, bahanu taundur, iya tu di urang tuha. Makanya bila urang tuha bula paibadah, jarang makauyuh antak-antak, kebanyakannya lakas meninggal. Tapi bila urang kada tapi paibadah, iya tadi, lambat meninggalnya, mata ciling-ciling, begerak kada kawa. Lalu kadang-kadang apa? Anak bamamai, lambatnya mama ngini meninggal. Aku salapah sudah manggaduh, kebanyakannya, Bu. Bisa jua kada. Nah, ngitu akibatnya. Lalu kadang-kadang anaknya manyumpah, lalu jadi dusa, anaknya badusa, nah, gara-gara kawitan. Tapi kawitannya pulang kadang pamamaian, nya bila urang pauyuhan itu pamamaian. Pamamaian beulah kada kawa salah sedikit, capati panganuakan banyu. Kau tahu buah anak buah menggesek-gesek sudah mambilang sidin bemamai atau bemamai haja. Kadanya kawa handak nang disulap ah. Cuma kadang-kadang kita sabar dapat pahala jua beulah. Bila kita manggaduh urang tuha, walaupun umpamanya nang tuha tu baibadah, kakada ngaran kawitan, wajib pian menghormati, memuliakan. Ya tadi makanya kita berdoa sekira jangan terlalu lambat nang uyuh banar. Arti terlambat apa, bahwa kada mau mati, urangnya kada kawa bergerak, kada kawa lagi jua. Sigar umur sudah beratus-ratus. Urangnya antak, antak ciling-ciling mata. Nah, baik lakas beulah, cuma sekira kawa membawa amal. Dan lagi kita kembali, Bu. Karena masuk surga itu adalah dengan rahmat Allah dan kelebihan Allah, bukan dengan sebab amal. Penjelasan tentang ini cukuplah diterangkan di dalam ilmu tauhid, penjelasan daripada lebar. Han, itu cukup pula diterangkan daripada ilmu tauhid. Kenapa ilmu tauhid? Orang masuk surga itu dengan rahmat. Ngatakan beulah orang masuk surga itu bukan amal, bukan beribadah, bukan puasa kita, tapi dengan rahmat Allah. Bila Allah memberikan rahmat kepada kita, mudah kita daripada mengerjakan ibadah. Cuma berkat beribadah, Allah masukkan urang tu ke dalam surga. Berkat pamuasa, berkat penuntut ilmu, Allah masukkan urang tu ke dalam surga. Berkatnya, cuma bukan amalnya. Itu Allah nang menantuakan. Nah, sambungannya pulang kena beulah. Fasyari'atun kasafinatin wa tariqatun kal bahri summa haqiqatun durun gala dapat ulun sampaikan. Mohon maaf buat atas segala kekurangan, mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.